Quiero contarles algo que no recuerdo si ya lo platiqué en algún otro video de este canal. Y la neta no voy a revisar todo para ver si me estoy repitiendo. Lo repito con mucho gusto para ustedes. Este disco terminó siendo un disco etélico, pero en sí mi plan desde 2 años antes que empecé a trabajar y trabajar en él era que fue un disco cinematográfico. ¿Qué es esto? Que las canciones tuvieran algo que ver con. Que tuvieran algo que ver con películas que me encantan. De ahí viene Luces de Ciudad. Resulta entonces que esta canción es también cinematográfica. ¿Quieren conocerla? Quédense, esto es Enrique Soria, 35 años. Resulta que se cruza el año del 98, me voy de fiesta, regreso en diciembre del 98 a pisar tierra otra vez y empiezo a trabajar con todos los textos que dejé. Esto lo acabo de platicar hace unos días, no te estoy pidiendo nada. Se están juntando las de este disco porque como he estado repartiendo de discos viejos, discos nuevos, discos viejos, discos nuevos. Este que es en medio se me ha quedado así como olvidado. Bueno, pues el caso es que encontré una serie de imágenes, bueno, de un texto, pues, que tenía una serie de imágenes que me encantaron para hacer la grunge. Y yo recuerdo que en esa época, pues, estaba yo perdido y me gustó mucho de la película Adiós a Las Vegas. Y decía, así me voy a morir. En ese nivel de borracha que tenía, decía, así me quiero morir. Briago, así hasta caer, ¿no? Así andaba yo. Y entonces este texto pues habla un poco de eso, ¿no? Como que me pongo en el personaje de Nicolas Cage. Esto es interesante y quiero comentárselos. Ha habido tres personajes en mi vida que me han caído en un momento exacto. Bueno, hay muchos, pero particularmente recuerdo cuando yo adolescente vi a James Dean y dije, eso es lo que quiero, esa es la onda. Cuando vi Adiós a Las Vegas, bueno, porque la vi cuando salió por ahí del 95, pero recuerdo haberla visto a principios del 98, justo cuando estaba yo empezando mi viaje hacia el submundo. Y bueno, dije, de aquí soy, ¿no? Y bueno, uno se identifica con muchas personas de película. Y quería comentarlo porque esta canción, bueno, se apega a la película de Dios a las Vegas. Pero quería comentarlo porque ahorita, como estoy a mi edad y en mi situación laboral, en la cual pues ya llevo casi 30 años chambeando y bueno, ya no hay buenos puestos ni hay oportunidades para uno y entonces uno se adapta. Y hay una película que se llama El pasante de modas, no es una obra de arte ni es para Oscar, ni es. Y sale Robert De Niro, y Hathaway, Anne Hathaway, y cuando vi el personaje de Niro, ese soy yo, ese soy yo ahorita, ese soy yo, si pueden, véanla, está padre, es un tipo de retirado que regresa a la chamba y bueno, uno de viejo tiene cosas que aportar, lo que pasa es que no todos lo quieren oír. Como yo no oía lo que me decían los viejos. Todo se paga en esta vida y bueno, supongo que es el camino normal. Ya me extendí mucho. Esto se llama No me quites tus ojos y es de 1998.
Es ovnis el mismo, siempre intento huir. Me perdería si tuviera un sitio a donde ir. Café y pastillas para ir soñando sin dormir. Que no estoy aquí. No me encuentra nadie que no busque yo. No tengo quien me espere y no sé usar reloj. Solo llevo conmigo tu rostro, tu respiración en mi interior. No me importa la suerte, no creo en el azar. Solo es martes 13 cuando tú no estás. Aunque los dos sepamos que después te irás. No me quites tus ojos ya. No me quites tus ojos ya. No me dejes solo, mi casa no tiene techo ni colchón. La pared es de viento y cuelgo ahí mi dolor. Sabes que eres mi ángel, quédate conmigo hoy. Soy extranjero donde sea que voy. Solo sé de hogar cuando sumamos dos. Aunque mientas, dime que con nadie estarías mejor. Que te basto yo. Si me voy no es por miedo ni por escapar. Tú que lo sabes, cuéntaselo a los demás. Si me ves que soy frágil, vuélveme a abrazar. No me quites tus ojos ya. No me quites tus ojos ya. No me dejes solo, mi casa no tiene techo ni colchón. La pared es de viento y cuelgo ahí mi dolor. Sabes que eres mi ángel, quédate conmigo. Tus ojos hoy. No me dejes solo, mi casa no tiene techo ni colchón. La pared es de viento y cuelgo ahí mi dolor. Sabes que eres mi ángel, quédate conmigo hoy. El insomnio es igual y algunas veces peor. No me quites tus ojos hoy.